Shalom ras selamat wari Minggu man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. I bas wari Minggu enda tentuna ngataken bujur tetap kita man Tuhan, banci denga radu ras kita mempersiapken guna banci ikut i bas merenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Jadi sope denga ipeseh kami renungen enda, mari ras kita ertoto. Bujur i bas keleng ras lias atendu si nemani kami, Tuhan. I bas Kam enggo nemani kami ras ngajari kami. I bas Kam ngarak-ngarak kegeluhen kami seh maka paksa enda irenungken kami ate kami Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Hadir Kam, Tuhan, gelah banci i bas kami nuriken KataNdu e, banci ituriken kami kebenaren KataNdu, ras erguna man kalak si ngaloken ras makekenca i bas geluhna. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, mari si oge erpalasken Kitab Masmur pasal 32, iogeken kami ayat 8 seh ku bas ayat 11 si menjadi renungenta i bas wari Minggu enda. Bagenda katana, Nina Tuhan, Aku nuduhken dalan si man dalanenndu. Kuajarken kam dingen matangKu tetap mperdiateken kam. Ola kam bali ras kuda si la erukur, si arus iatur alu sangam ras tinali, adi la bage la nggit patuh. Mbue kiniseran si man tahanenken kalak jahat, tapi kalak si ernalem man Tuhan ikelewetina alu keleng atena si tetap. O kalak bujur, meriahlah atendu i bas Tuhan, suraklah alu meriah, o si ngikutken Ia. Cibarendam si menjadi pengogen, janah si menjadi tema i bas wari Minggu emkapen, meriahlah atendu i bas Tuhan, ntah pe dalam bahasa Indonesia, bersukacita di dalam Tuhan. Salam mejuah-juah man bandu kerina. Adi ngerana kita soal ermeriah ukur ntah pe meriah ukur, enda sada hal pemahamen manusia, adi aku ermeriah ukur erkite-kiteken kai si isura-suraken kita seh, kai si itotoken kita ibereken Dibata, kai si idahiken kita bagi ukurta kal kerina ulihna ras si debanna, pasti kita ermeriah ukur. Tapi apakah keriahen ukur si bage rupana kerina lit bas kita? Tentu la seri kerina pengindo geluhta, la seri kerina kecibal geluhta. Tapi keriahen ukur e haruskah tetap lit i bas kita? Uga carana kita ermeriah ukur adi kerina kegeluhenta enda lo bagi sura-suranta? Pinakitlah, kesuliten ekonomilah, anak-anaklah bagi ukurlah, ras si debanna kuh kal dalinna kita la ermeriah ukur. Tapi arah tema enda mbabai man banta, meriahlah atendu. Uga carana kita ermeriah ukur? Tentuna i bas Tuhan jawapenna. Tapi lako banci kita ipersingeti ras banci keriahen ukur e tetap lit bas kita, mari erlajar kita arah pengalamen kegeluhen Daud, si mbabai kita guna banci ndatken keriahen ukur i bas Dibata arah pengalamen kegeluhenna. Man bandu kam kerina kekelengen kami. Masmur 32 enda tentuna secara umum si idah. I jenda ituriken pemasmur ermeriah ukur e erkite-kiteken sada hal lebe emkapen, erkiteken bebas i bas belenggu dosa nari. I jenda ituriken pemasmur emkapen, uga keriahen e erkite-kiteken bebas i bas belenggu dosa si ngiket kegeluhenna. La lit kai pe si banci mbebasken ia, siakaten kekelengen Tuhan si membebasken ia. Enda igejapkenna tuhu-tuhu, sebab enggo pernah nanamina uga ia nggeluh i bas dosa, uga ia ngikutken sura-surana, uga ia ngikutken hawa napsuna, seh maka ersura-sura ia rikutken kondisina, lit kuasana, lit jabatenna, kai atena banci enda ilakokenna, termasuk i bas ia ncidahken kerincuhen ukurna guna ndatken ndehara panglimana Uria. Dengan segala cara iaturna gelah banci seh sura-surana enda. Kegeluhen Daud ia nggeluh i bas belenggu dosa. Ras i bas ia nggeluh i bas belenggu dosa enda, kai kapndu si nanamina? La datna keriahen ukur. Penderitaan demi penderitaan si luar biasa enda membelenggu kegeluhen Daud. La lit ketenengen kegeluhen, i bas kai pe la banci mbereken ketenengen man bana. Padahal ia adalah seorang raja memiliki segala-galanya. La lit ketenengen ja pe idatkenna. I bas situasi si bagenda rupana me, ketika Tuhan mengampuni dosanya, ketika Tuhan enda mbereken perkuah atena man bana, i jenda me igejapken Daud tuhu-tuhu bahwa arah perkuah ate Dibata e, arah penampat Dibata man bana, arah pengalemi dosa si ibereken man bana e, teridah enda sada pemulihan kembali dalam hidupnya. Jadi kerina e ituangken baik i bas ayat 1 seh ku bas ayat 2, bage pe penderitaan si iturikenna i bas ayat 3 seh ku bas ayat 4. Ras uga ka dosa si pernah ilakokenna si ituriken i bas 2 Samuel 12 ayat 13, ketika Natan menegur dia dengan dosa-dosanya. Seh maka inti daripada kegeluhen, bahkan tindakan si ilakoken Daud emkapen datang kepada Tuhan. Di situlah pemulihan terjadi. Di situlah perbaikan terhadap kegeluhen Daud ipekena Dibata mulihi. E maka masuk kita ku bas bahan khotbahta enda. I jenda dua hal si itekanken Daud lako banci kita nggeluh guna banci ngikutken kai si iajarken Dibata man banta emkapen. Si pertama, adi kita nggit megiken. Uga kin megiken e? Megiken kai kin si maksudken Daud? E me kap megiken pendilo pengajaren si ibereken man banta. Uga kita iajarken gelah ula lepak, gelah ula salah pendungina i bas kerina kegeluhenta. Adi Daud min ndai nggit megiken pendilo Tuhan man bana, selaku raja ia idalinkenna dahinna e alu payo, la sempat bagenda penderitaan e, la sempat inanamina uga enda tertekanna nggeluh i bas dosa e. Tapi erkite-kiteken pengalamen si enggo nanamina, la begikenna e seh makana mbabai penderitaan si cukup panjang man bana. E maka nina Daud, "Begikenlah kai si isura-suraken Tuhan man banta kerina." Ketika kita mau mendengar, i jenda me pemahamenta pas kerna Dibata. E maka si peduaken ikataken arah bahanta enda emkapen ndalanken. Ketika kita nggit ndalanken kai si isuruh Tuhan, si ibabai Tuhan, si iajarkenNa man banta, la kin banci la mehuli dungna kegeluhenta enda? E maka ibabai arah bahanta enda, i bas ayat 8 iturikenna, "O doni kerina." I bas ayat 8 iturikenna, nina Tuhan, "Aku nuduhken dalan si man dalankenndu." Begiken e, ras gua kita banci megiken e, tentuna banci mbabai pengangkan si payo man banta. E maka tole ikataken i bas ayat 9 pe, "Ola kam bali ras kuda si la rukur." Artina, ula enda kita mekengsa kal man katanken. Ula bandelsa kita man katanken. Adi nggit kita enda megiken, berarti kita mau mengikut apa yang kita dengar. E maka ayat 10 tole ikataken, sada penegasen i jenda, kiniseran e mbue kal enda inanami kalak jahat. Kalak jahat si la nggit megiken ras ndalanken kai si iperintahken Dibata, la banci lang ayam-ayamna nggeluh emkapen perbeben-perbeben si tetap reh ku bas ia. Tapi kita ula bage, lit pe perbeben e la banci bene keriahen ukurta ras Tuhan. E maka tole i bas ayat terakhir, i bas ayat 11. Adi i bas ayat 10 ndai jelas kal ikatakenna man banta i jenda, la banci lang kalak si la ndalanken kerina kai si iperintahken Tuhan, kalak si la patuh, pasti akan ngenanami hukumen-hukumen Dibata i bas geluhna. E maka ayat 11 tentuna enda kesimpulen si ibereken Daud. Kalak bujur e la banci lang datna keriahen ukur i bas Tuhan. I bas Tuhan ngenca sumber dari segala sukacita. Endam inti daripada kesaksin pengalamen kegeluhen Daud, bage pe pengajukna man banta. Jadi arah kata enda kai nge enda si banci sibuat ulihna ku bas kegeluhenta? Si pertama lebe, megati sedekah enda bagi kata kami si pemena ndai, si idah temanta, ih, meriah nari ngakapna baga, anak-anakna seh kerina bagi sura-surana, melala ertana, kadena pe melala. E maka terobsesi kita, terbawa kita ngikuti jejakna dengan menghalalkan segala cara uga maka banci datken kita keriahen doni enda, si maba kebenen si tuhuna man banta. Adi la sikendaliken, uga kita nggeluh erkemalangen man Tuhan. Jadi keriahen si bage rupana jadi sada cermin man banta arah kata enda. Labo e kal si utama kal jadi perayaken. Boleh kita bekerja guna menikmati hasil apa yang kita miliki. Boleh-boleh saja, tapi labo e segalanya. Tapi yang segala-galanya yang utama dan yang pertama adalah ketika kita patuh ndalanken kerina bagi si ngena ate Dibata. Seh maka kai pe si lit i bas kegeluhenta, subuk jabatenta, kinilitenta, enda terkontrol arah kita erkemalangen man Dibata, makeken ras engkelola si lit i bas kita. Si peduaken, keriahen si tuhu-tuhu i bas Tuhan ngenca bagi pengalamen Daud ndai. Jadi kata enda menegasken man banta, uga lepakna pe kita, uga benena pe kegeluhenta i adep-adepen Tuhan, sada kal iarapken Tuhan man banta, emkapen bertobat. Kembalilah ke jalan Tuhan. Enda banci sibandingken kitab Lukas 15 ayat 1 seh 7 si jadi ogenta. Uga ketika perjumpan Yesus ras kalak perdosa, pemungut cukai, bage pe termasuk kalak Parisi. Si kin enda igolongken enda kalak perdosa, si selalu enda ikucilken i bas kegeluhen kalak Jahudi. Tapi i bas perjumpan enda Yesus nuduhkensa bahwa keriahen ukur Dibata adi lit kalak si reh ndahi Ia, bertobat dan berbalik meninggalkan segala ketidakbaikan untuk hidup baik di hadapan Tuhan. Enda keriahen ukur Dibata si tuhu-tuhu. Jadi khotbahta minggu enda pe mengarahken kita ku je. Uga maka kita lah hilang sukacita, kita akan kembali ke jalan Tuhan. E maka si terakhir i bas kita ngerenungken kata enda. Uga kita belajar dari pengalaman Paulus. Pengalaman Paulus ketika dia di penjara, ras iperhadapken ras situasi kegeluhen perpulungen i Pilipi. Melala kal perbebenna. Tapi kai nina Paulus man perpulungen e? I bas persadanta ras Tuhan Dibata, ermeriah ukurlah kita i bas kecibal kegeluhenta. Sekali nari kukataken man bandu, ermeriah ukurlah kita. Intina kai si kataken Paulus enda, kunci keriahen ukurta emkapen erkiteken persadan ras Dibata e. Labo erkiteken situasi kehidupan si erbahanca meriah ukurta. Tapi melala pe perbebenta, melala pe si la bagi ukurta, lit pe pinakit si ngerimrim kegeluhenta. Tapi erkiteken kita tetap ersada ras Dibata, subuk melala perbebenta, subuk meriah ukurta, persadanta e la pernah sirang, enda erbahanca meriah ateta nggeluh ras Dibata. Sekali nari kataken Paulus, tetap bersukacita di dalam Tuhan. Bagem iajuk kita kerina arah kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Selamat mempraktekken geluh i bas ermeriah ukur i bas Tuhan. Tuhan Dibata si masu-masu kam kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur i bas lias atendu, Tuhan. Enggo sampatindu kami nuriken katandu enda. Sampati ka kami guna banci ngangkai ras ndalankenca i bas geluh kami. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amen.